Okay, please start. Hello guys. Hello guys. Today we're going to present about computer. So before we start our presentation, we want to introduce ourselves. So in our team, I am the leader, Mimiano, and there is two of Yunadila and Anna. So now let's talk about definition of a computer. Computer လုံးဟာ data information တွေကို store လုပ်ရတဲ့ electronic device တစ်ခုဖြစ်တယ်။အဲ့ information တွေ data တွေကို computer ထဲမှာ store လုပ်ထားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်လိုတဲ့အချိန်တိုင်းထုတ်ပြီးကြည့်လို့ရတယ်။ဘယ်ချိန်တိုင်းဖြစ်ကြည့်လို့ရတယ်။ computer က computer တစ်လုံးက is a device main place information or data. Computer Computer is a calculation machine also, right? Is it? Computer ကတွက်ချက်မှုတွေကိုလည်းလုပ်ပေးတယ် right? Okay, today's also say anyway. Myanmar also fine. computer နှစ်ထောင်လောက်နီးပါးရှိအစောပိုင်းလို့ထွက်လာတဲ့ computer Vegas လို့ခေါ်တယ် Vegas လို့ခေါ်တဲ့ ခုဒီမှာတွေ့နေရတဲ့ပေတီးပေါ့ဒါဒီပေတီးပုံစံလေးအဲ့ဒီပေတီးလေးကိုဟိုဘက်ဒီဘက်ကိုခောက်ပြီးတော့တွက်ချက်တာကလည်းဒါကလည်းကွန်ပျူတာပဲလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်တစ်ထောင်နဲ့ဒါမျိုးပုံစံလေးကိုသုံးထားရဲဒါကကွန်ပျူတာရဲ့အစဖြစ်တယ် right so to calculate for the operation ပေါ့ number တွေကို calculate တက်လို့ရှိရင်ပေတီးလေးနဲ့စတွက်တာလေဒါကွန်ပျူတာရဲ့အစဖြစ်တယ် okay move on သူတွေဆက်ပြောHello, today is start. Open your video and set your out. Move on. So for me, I think ABACS is like this, and it says it is a calculating tool which has been used since ancient times. လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်းများစွာလောက်တည်းကသုံးလာတဲ့ဥမာတင်ချာတွေပါညာတွက်ချက်တဲ့ဟာမျိုးဒီဟာကိုပေတီလို့မျိုးခေါ်တယ်အဲ့ဒါကို ABACS လို့အင်္ဂလိပ်လိုခေါ်တယ် and power consumption of computer. And now let's go to electricity. So as we all know, electricity makes computers much more efficient. The first computers use an incredible amount of electricity, which change voltage in vacuum tubes to operate the computer. So these are the pictures of voltage, vacuum tube, and transistor. And in the end of the 1970s, computers were widespread in business. Now we are going to talk about hardware. Hardware is the stuff we can touch. Hardware ที่တွေ့လို့ရတဲ့ပစ္စည်းတစ်ခုဖြစ်တယ် Hardware is made of materials found in the universe and are subject to laws of physics. Hardware universe ထဲမှာတွေ့ရတဲ့ materials တွေနဲ့ပြုလုပ်ထားပြီး subject to laws of physics တွေလည်းဖြစ်တယ် Some examples motherboard, monitor, CPU, RAM, and RAM. Hardware ရဲ့တချို့ example ရ motherboard, monitor, CPU, RAM နဲ့ RAM CPU software processing unit ဒါမှမဟုတ် CPU ကဘာလို့ calculating အားလုံးနှီးပါအောင်လုပ်ဆောင်တယ်
ကွန်ပျူတာရဲ့အစိတ်အပိုင်းတွေအားလုံးသူတို့ရဲ့လုပ်ငန်းတာဝန်တွေကိုဝေမျှပေးရမယ်အဓိက micro chip တစ်ခုတည်းဖြစ်တယ် CPU က CAD system ရဲ့ brain လည်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော် digital computer ရဲ့အဓိကအစိတ်အပိုင်းတစ်ခုဖြစ်ပြီးတော့ main memory control unit arithmetic logic unit တွေနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတယ် CPU ကကွန်ပျူတာဒါမှမဟုတ် laptop တစ်လုံးမဝင်ခင်မှာပေါ့အဓိကစစ်ဆေးရမယ်အရေးပါတဲ့အစိတ်အပိုင်းတစ်ခုလည်းဖြစ်တယ် ကွန်ပျူတာကညွှန်ကြားနိုင်စွမ်းအနေနဲ့လုပ်ဆောင်နိုင်စွမ်းတွေကိုပေးစွမ်းတယ် processor update ဖြစ်ပြီးတော့အားကောင်းလေလေကွန်ပျူတာကလည်းသူ့ရဲ့အလုပ်တွေကိုမြန်မြန်ဆန်ဆန်လုပ်ဆောင်နိုင်လေဖြစ်တယ် memory ညာအားဖြင့်ခေါ်ကြရ RAM ကနော်မြန်မြန်လောက်ဆောင်မှုလိုအပ်တဲ့ကွန်ပျူတာရဲ့ကုတ်တွေကိုကင်ဆောင်ထားတယ်ဒါက memory ထဲမှာတင်ထားတဲ့ information တွေကို CPU နဲ့မြန်မြန်စွာအပြန်အလှန်အကျိုးတရားခွင့်လည်းရစေတယ် Digital the RAM can be read and written quickly in any order called random access because any storage location can be accessed directly. RAM is referred to as volatile memory because the information stored in it disappears when the power is turned off. Power ပေးလိုက်တဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီမှာတင်စေထားတဲ့ information တွေအားလုံးပြတ်ကွယ်သွားတာကြောင့်မလို့ RAM ကို volatile memory လို့ခေါ်ကြတယ် More facts about RAM. The computer RAM is essentially short-term memory when data is stored as the processor needed. RAM ကတင် system ရဲ့စွမ်းဆောင်ရည်ကိုဆုံးဖြတ်ရမှာအရေးကြီးတဲ့အစိတ်ပိုင်းတစ်ခုပဲဖြစ်တယ်။ computer RAM က processor လိုအပ်တာကြောင့်တင်စေတဲ့အချိန်မှာအချိန်တိုမှတ်ဉာဏ်လည်းဖြစ်တယ်။ It stores the information your computer is actively using so that it can be accessed quickly. Hard drive အကြောင်းဖြစ်တယ် hard drive is a particularly dismantled hard drive showing the disks inside. Hard drive ကကွန်ပျူတာမှာ main storage area တစ်ခုလည်းဖြစ်တယ် it is usually where you put your data to be stored. It keeps data until the power is turned off, and that's why it's called non-volatile, which is opposite from RAM. သူက power ပေးသွားလို့ရှိရင်တော့မှ data ရရှိနေတော့မယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့သူ RAM ရဲ့ opposite ဖြစ်တဲ့ non-volatile လို့ခေါ်ကြတယ် hard disk အတွက် official name ကတော့ hard disk drive HDD ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့တော်တော်များ hard drive လို့ပဲသိကြတယ် hard drive is composed of disks where the data is recorded magnetically onto the surface. A megabyte in hard drive, a megabyte is 1 by 1024 of a gigabyte, thus allowing most new computers to store thousands of files. More facts about hard drive. Another concern for user who want high performance is hard drive speed measured in RAM rotations of per minute. Most desktop hard drive today are 7,200 RPM models. Lower end 4,200 RPM models are not commonly seen in new systems other than laptop. ကွန်ပျူတာတစ်လုံးကို SSD တွေ HDD မပါဘဲသုံးလို့ရမယ် Windows တွေ တခြား OS တွေကိုသုံးလို့မရဘူး So yes, you could run a computer without a hard disk. Hard drive က hardware compressed storage ရဲ့ digital content တွေကိုတင်ပြရတယ်ဥပမာ documents တွေပုံတွေ music တွေ video တွေ programs တွေ application platforms တွေ operation system တွေ recent digital concept store တွေ hard drive တွေ every အကုန်လုံးအဲ့ဒီမှာ store ပေးထားတယ်အဲ့ဒီမှာ measurement လုပ်ပြီးတော့ file size နဲ့ store Yes, so we're going to talk about SSD now. So SSD is nowadays very used, and so SSD is also known as solid state drive. It was introduced in 1991, 31 years ago.
SSD is new generation of storage device used in computers. SSD use flash-based memory, which is much faster than a traditional mechanical hard disk HDD. SSD ကရင်သုံးခဲ့တဲ့ HDD ထက်ပိုပြီးတော့မြန်တယ်။အဲဒါကြောင့်မို့သူက new generation ဖြစ်လာတယ်။ SSD is much faster and offers significantly better performance when it comes to gaming, particularly of loading times. HDD နဲ့ SSD နဲ့ကိုရှင်းလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် game ဆော့တဲ့အချိန် game ဆော့တဲ့အခါမှာ SSD ကတိတိတတ်တာကြီးကိုပို့ပြီးတော့မြန်တယ်။ For a simple way, SSDs replace traditional HDDs in computers and perform the same basic function as a hard drive. ရိုးပြောမယ်ဆိုရင်တော့ SSD ကHDD နေရာကိုယူသွားပြီးတော့သူ HDD တာဝန်တွေပဲလောက်ဆောင်တဲ့ဒါပေမဲ့ပို့ပြီးတော့ကောင်းသွားတယ်။ဒါပေမဲ့ပုံမြန်သွားဆိုမဲ့လည်း disadvantage တွေရှိတယ်။ဘယ်လိုမျိုးဟာလဲဆိုတော့ SSD ကပို့ပြီးတော့ဈေးကြီးရယ် HDD ထက် also due to the unique file system structure of SSD, data extraction can be an extremely difficult and lengthy process. Because the data recovery process is so difficult and takes so long, so it can be quite expensive. Although SSDs can access data quickly, they usually take more time to save data. The device on the SSD must first delete the old data in order to write the new one. အရင်ရှိတဲ့ဟာတွေကိုဖြတ်ပြီးတော့မှအသစ်ရေးလို့ရမယ်ပေါ့နော် SSD မှာဆိုလို့ရှိရင် And now we're going to talk about peripherals. So to computer. Peripheral 8 device တွေကလူတွေနဲ့ကွန်ပျူတာကိုဆက်သွယ်ခွင့်ပေးတယ်။ external ဒါမှမဟုတ် internet type မျိုး type လည်းဖြစ်နိုင်တယ်။အဲ့တော့ external ဆိုမှ external ထဲမှာဆိုရင် printer scanner အဲ့ဒါတွေပါပြီးတော့ power supply video card CPU အဲ့ဒါတွေကြတော့ internet တွေဖြစ်တယ်။ can easily connect and disconnect လုပ်လို့ရတယ်။ကျွန်တော်တို့ကလိုအပ်တော့လိုမရှိမဖြစ်လိုအပ်တဲ့device တွေကိုအိမ်နိုင်ပြီးတော့မလို့ချင်တော့ရှင်တော့ discard လုပ်လိုက်ရတယ်။ဒါပေမဲ့တချို့ device တွေ monitor လိုမျိုး device တွေကြတော့လုံးဝလိုအပ်တယ်အဲဒါကြောင့်မို့ monitor ကိုရွှေ့လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘာအလုံးမလုပ်လို့ရတာမဟုတ် keyboard အကြောင်းပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် keyboard မှာ9မျိုးရှိရယ် wire နဲ့ရှိရယ် wireless wire ရှိရယ် wireless ရှိရယ် QWERTY USB keyboard နဲ့ and other more wireless keyboard တွေအဆိုလို့ရှိရင်တော့ radio Bluetooth infrared RI or radio frequency Bluetooth အဲ့ဒါတွေကိုlaptop ရင်းနဲ့ချိတ်ဆက်ပြီးသုံးကြအများရယ် input device မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့လူတွေရဲ့ input device မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့လူတွေက letters တွေ numbers တွေ EBR လက်ခံကြရများတော့အဖြစ် computer တစ်လုံးကိုသုံးတာကို typing လို့ direct လို့ခေါ်ကြတယ် replacing early punch cards and paper tapes instruction via a teleprompter style keyboards have been the main important method for computers since 1950s, supplanted by the computer mouse since the 1980s. Mouse. The mouse is an input device which is primarily used by physically moving the device across a surface. All mice have at least one button, with the most common layout having 3. Mouse တွေကစက္ကူပေါ်မှာရွေးချပြီးတော့အသုံးပြုရတဲ့ input device တစ်ခုဖြစ်တယ်။ Mouse တွေအားလုံးအနည်းဆုံး1 button ရှိကြတယ်။အများစု mouse တွေက 3 button စီရှိတယ်။ For gaming mouse, they have 7. Gaming mouse တွေက button 7 ခုရှိကြတယ်။ Most types of mouse have 2 buttons and some will have a weight in between the buttons. အများစု mouse တွေက button 2 ခုစီရှိကြပြီးတော့တချို့ဟာတွေကကြတော့အဲ့ button 2 ခုရဲ့ကြားထဲမှာ weight တစ်ခုပါရှိတယ်။ Most types of mouse connects to the computer with a cable and use the computer's power to work.
mouse အများစုက keypad နဲ့ computer ကိုဖြည့်စွက်ပြီးအသုံးပြုရပြီး computer ရဲ့ power ကိုသူတို့အလုပ်လုပ်ဖို့အတွက်အသုံးပြုကြတယ်။ Logitech Argo M575 which was released in 2020 is known as one of the compatible mouse 2020 မှာထွက်ခဲ့တဲ့ Logitech Argo M575 mouse ကတော့ comfortable mouse တွေတစ်ခုအဖြစ်နဲ့လူသိများတယ်။ mouse မှာဆိုအမျိုးအစားမျိုးမျိုးရှိတယ်ဒါပေမဲ့ခုပထမအောင်ဆက်ပြောနေတာက one button mouse. This is the Apple Mighty Mouse which only has the button and most people use it. လူအများလည်းသုံးပြီးတော့လူများသုံးတဲ့ mouse ဖြစ်တယ် This button is usually activated by pushing in front of the mouse or pushing the entire mouse down. If you want to click right, Windows have universal shortcut Shift plus F10. And then there's also two-button mouse. It is the second most common layout, more common in older computers which has a button on the left and right, usually for the middle and index finger. So we can open the activities overview and start typing mouse and touchpad. We can click on mouse and touchpad to open the panel. So in the touchpad section, make sure the touchpad switch is set to on. Switch the two-finger scrolling switch to on. And now three-button mouse. The most common layout, fundamentally the same as the two-button mouse, but with the third button, middle button added between the left and right clicks. You can scroll with the middle wheel. It allows you to make selections and do other things by moving a finger. Layout wheel နဲ့ scroll လုပ်လို့ရပြီးတော့၎င်းကသင်ကို selection နဲ့ပြုလုပ်စီတယ်လို့တခြားဟာတွေလည်းလက်လေးလုံးနဲ့ပြုလုပ်ခွင့်ပေးတယ်ဥပမာပြမယ်ဆိုရင်တော့ left ဘယ်ဘက်က button ကိုကိုလိုချင်တဲ့ link ကိုနှိပ်ဖို့အတွက်ဘယ်ဘက်က button ကိုနှိပ်မယ်အစားဒီအလေက wheel ကိုပဲနှိပ်လိုက်တာနဲ့ကိုလိုချင်တဲ့ link က web browser မှာတန်းပေါ်လာနိုင်မယ်အကယ်ပေးချင်တယ်ဆိုရှင်လည်း scroll wheel ကို shift click လုပ်ပြီးတော့ပေးလို့ရတယ် Media devices. These devices carry data in the same way that a headache does, but are much more portable. Media devices တွေက headache တွေလောက်လို့မျိုးပဲ data ကိုတည်ယူပို့ဆောင်ပြီးတဲ့ device တွေဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့သူတို့ရပို့ပြီးတော့တည်ဆောင်ရပို့လွယ်ကူတယ်။ They are the primary method of storing data outside of the computer. သူတို့တွေက computer ရဲ့အပြင်ဘက်မှာ data ကိုတင်ဆက်တဲ့မူလနည်းစနစ်တစ်ခုလည်းဖြစ်တယ်။ There are three main types of these in use today. ယခုခေတ်မှာသူတို့ကိုအသုံးပြုတဲ့ပုံစံ၃မျိုးရှိတယ်။အဲ့ဒါက CD-ROM, DVD နဲ့ USB တို့ဖြစ်ကြ။ CD-ROM mostly read only memory endlessly writable, capable of storing 700 megabytes of data. 700 megabytes data ကိုတင်ဆက်နိုင်တဲ့စွမ်းအားရှိကြတယ်ပေါ့ CD-ROM က being likely replaced by DVDs and USB drive. DVDs နဲ့ USB device တွေနေရာမှာအစားထိုး DVD cable တွေရဲ့ 4.7 GB ရဲ့ data ကိုသူရဲ့ single layer တွေမှာ store လုပ်ပြီးတော့ 8.5 GB ကို triple form မှာ store လုပ်ကြတယ် They are the most common method today for the most stored programs as well as videos. And then USB ရဲ့အရှိကတော့ universal serial bus ဖြစ်တယ် USB ကအခုနောက်ပိုင်း modern computer တွေမှာတွေ့ရလေရှိတယ်သူ့ဘာအတွက်သုံးလဲဆိုတော့peripherals အမျိုးမျိုးပေါ့နော်အဲ့ device အမျိုးမျိုးတွေနဲ့သုံးဝင်ပေးတယ်ဥပမာ keyboard mouse ဒါမှမဟုတ် game controllers printers scanners and any external storage device and USB provides both data transmission and low voltage power over a single cable. And monitor. A computer monitor is an output device that displays information in pictorial or text form. A monitor usually comprises a visual display, some connectivity, a casing, and a power supply. Previous monitors use a CRT and some plasma, also called gas plasma displays.
And we have got printer for the next topic. So the printer check your no printer တစ်လုံးရှိရဆိုလို့ရှိရင်ဘယ် information ဒါမှမဟုတ်ဘယ် information ကိုမှမဆိုprinter နဲ့ထုတ်လို့ရ print ထုတ်လို့ရတယ် depending on what type of printer you have you can print in color or double-sided or book form တဲ့မှာရှိရ printer ပေါ်မူတည်ပြီးတော့သင်အရာသို့မဟုတ်ဘယ်အောင်သို့မဟုတ် double-sided ဒါမှမဟုတ် book form နဲ့ဖြစ်ဖြစ် print ထုတ်လို့ရတယ် The output computer of some computers go from draft all the way to photo quality. Software instruction software instructions tell a computer want to do software compress that enters a set of programs, procedures and routines associated with the operation of a computer system. A set of instructions that describes computer's hardware to perform a task. It's called a program or software programs. Application software used the computer to perform useful work or provide entertainment function beyond the basic operation of the computer itself. And then for the next software is system software. It is designed to operate the computer hardware, to provide basic functionality and to provide a platform for running application software. So yes, this is the end of our presentation. And I want to give credits and all these reference, the credits go to Google. And yeah, thank you for your attention. I appreciate your interest. Yeah. And I want to say sorry that one of my members was not able to present because of his health. So yeah, we tried our best. So I hope you enjoyed our presentation.